This one wey you wan see me, wetin dey sup? God is good all the time. I thank God say he recognize the fact say na me be the anti-cult leader for this school, which means say it is my responsibility, my duty to make sure I maintain peace and order on this campus. I wan make you renounce. Yes, I know say you be cult leader. I wan make you renounce. No be only you o. I wan make you carry all your boys, all your cult members, make all of una renounce. You know why I dey talk this thing? Because the drum go soon start to dey beat. And when the drum start to dey beat, everybody go dance. You go dance, eh? You no go even believe say you sabi dance. And based on who I be, Gattuso, no be only midfield I go play o. I go play defense, I go play attack. And when I attack, when I attack, guy, anything wey dey my front go come down o. You don't understand why I dey talk all these things, why I dey advise you. Na because say I like you, guy, I like you. I no wan make you learn new thing. Renounce now. Gattuso, anti-cult leader. So you follow them, they talk say I be cultist. No, no. That's a dent on my image. I resemble cultist? No, no, tell me, they write cultist for my forehead? Na wrong allegation. No, abeg. I'm a very decent person. If no be say you be anti-cult leader now, eh, as you call me unnecessarily, you for collect. 2 seconds, you go collect. I talk am. I for collect. Na mango abi na cashew? Which one I for collect? You see your life? You no be cult person, you no dey cult, and you dey use the word collect. Say this guy. Your case be like thief wey talk say he dey serve God. You don see armed robber wey dey serve God before? Me go collect. Now listen. I know you o. I know you well well. I know you. Japovich, AKA. How far? Where your room money? Give me now. Na papa build the hotel? You wear your own. Give me. All the years wey you don take do ashawo, you suppose don get your own hotel. If you die for here, we no bury you. Yeah, how far? Where your own? Chairman, I no get money to give you today. You no get money to pay for room. Why? I no get money. Why? But chairman, you know say since wey this COVID-19 wahala start, me I no dey see anybody o, nothing come out. Everywhere tight. You no dey see anybody. I no dey see anybody. So these ones dem wey give me money, na ghost. Na him sleep with them. Na spirit sleep with them. No be men. Me I no know. I no know how they dey take get their own money o. But the one wey me I dey see, they no dey wear face mask. They no dey wear face mask. I no dey see sanitizer with them. Na you build this hotel? When I employ you as ashawo for this hotel, I tell you say make they check mask and face and sanitizer? Which day you start to dey make rule? Okay, fine, no problem. They no wear mask. They no bring sanitizer. Okay, fine. As you don create your own rule, the person don wear mask for under. Mask no be mask? The mask wey dey face and under no be the same mask? Chairman, I no know. Babe, I fit see you inside your room, eh? My body dey hot well, well, well. Okay, wear your face mask and wear your sanitizer. No, their manager, manager, which kind level be this one again? So person wey wan come here to chai Congo go wear face mask, and which kind thing be this again? Na your father build this hotel, you dey mad? Which one be mask and sanitizer again for this problem? Inside this my money. Chairman, I dey try to protect myself o. No, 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 me I dey sick. I no protect myself. My friend, go inside room. Oga, carry am. No, no, Oga, no. Carry am go inside the room. Manager, no, no, manager. Oga, do free. No, manager. I'll give you discount. Boss, I dey available. I dey available. Comot for here. I no dey available. You wey no get address.